I see and hear YouTube. I use YouTube recently to watch news. It is Turkey and an earthquake of Syria, terrible rolling. The building which an aftershock comes again after the building cracks, and it ached, and collapses. When an area of Kanto was for the damage, there is it. But around 3 plates gather in this area. In the case of Turkey, a building standard was strengthened by a big earthquake of the front of it. The damage would enlarge it to here because the slow buildings of a constructed building standard were often found by then. Because, one way or the other, it is an earthquake large country. In the case of Japan, the standard will be high. I put up a cloud of dust and watched the picture of the apartment which too easily collapsed. If the epicenter is shallow, the thing very likely to be the artificial earthquake is engraved into brain, but cannot have conviction whether this earthquake is really so how. In the case of Kobe and East Japan, one think the possibility to be considerably high when I put various stories together. However, the thing to have will have the pre-war Great Kanto earthquake even if the Mount Fuji eruption of the Edo era is natural because it is a fact again that an earthquake is generated regularly in Japan because it is a natural phenomenon even if I am artificial. Because there is power to be caused there even if I make an artificial earthquake, I have the earthquake. Then I thought that economy would not turn around because USA and Russia were connected by the other side to see Ukraine and Russian information when I did not have war in this way. War is economic activities, not war. I considerably make a profit. Without it, economy is delayed. Therefore USA withdrew from Afghanistan and prepared for a dispute in Ukraine growing big. A plan, necessity. In Vietnam and Korea, the war happened according to the plan. Though I thought that Russia can easily conquer Kiev, this war is prolonged because it was not so. The American war by proxy rises as usual with Russia after all. The world turns to both military-industrial complex by in that way doing economic activities. The armaments are reinforced all over the world too, and it is done as planned too. The actor from Ukrainian Russia will be going to roll up European countries. In the news of Japan, I speak ill of Russia, but never criticize USA and the West. I cannot evacuate. All is only overall responsibility even if I think how things advance steadily on schedule. And I watched a picture of Blue Hertz now if I noticed. Even if the image of Blue Hertz at that time was not mean fashion and knows it, it is the thing which I bought which I do not hear too much, but is mysterious because I want to listen to a song of Blue Hertz for some reason now. Is it from time when it had a cast-off shell of the summer in its hand in a used CD shop nearby in old days that I knew Mishima, Marky? Even if that was the trace which dissolved Blue Hertz, it is a very old story. There was still a rental video cassette shop in the neighborhood in those days. Or video already disappeared, and did DVD come out? That reminds me the movie of the memory stick feels that there is not it. When it is the hard disk of the Terra, how long will a movie enter? A PC is broken when I put basics, a movie in a hard disk whether it becomes illegal. It is the mere blog which it has bad. This is. The earthquake is fearful still. The dead people increase too. If it is that the human being is a part of nature whether that earthquake is natural whether you are artificial, it is a natural phenomenon both. When the human beings increase, I form a city and block up the ground with concrete and I mine oil and take the lubricating oil of the earth. The artificial earthquake will be natural if I regard it as nature. Because human intention and expectations coil themselves there if postscript is good and thinks it is reliable not to be a natural phenomenon and feels the malice. In the case of an artificial earthquake, the one that I call terrorism using the earthquake instruction outbreak weapon is already right. Even if make an artificial earthquake, there if the plate when is not pressurized, do not occur. Because please it does not test it by oneself whether it is postscript, it is truth that do not understand. However, the earthquake will be surely generated by I cause some kind of vibration,
and letting you make resonance. For example, in the underworld, there is an opinion that this earthquake in Turkey is an artificial earthquake and may do it with one of the means to threaten other countries in it. I do not understand it, but it is sure that nobody can deny such a possibility. As for the important thing, 55% of people do not hope for war as the Russian nation either. It is early, and it is to wish that I want you to cease fire. This world can still change direction. However, an approval rating of President Putin is 82%. Still 16% do not seem to support it. Russia wins, or the world dies out, or MR. Russian extreme right thinker Alexander Dovzhin says so, but, seeing from the world, do not destroy the world without permission because Russia is only one mere nation. Even if such a war does not happen when the Earth Unification Government is temporarily established, the nation objecting to the world government will be that the world government extinguishes a fire of it if there is source by moving positively even if I have a dispute. However, this war is prepared for as an event consistently in the world of the dystopia by D. So should I begin it because the world united government dismantles the military-industrial complex? How? I will be necessary at not only the weapon industry but also time to convert it to the company group making spaceships. Because it still fights, it will be said that there is still room for the evolution in this world. On Earth, what would you learn in youth? I will regard the feeling of the family as people fighting in Ukraine. Is there a course to lead from the private enterprise to peace? Or is not there it? Between soldiers, there are peace negotiation and the establishment. How will if it does not lead to peace establishment and President Zelensky and President Putin if I can go ahead through the peace between private citizens? It is a great achievement carved within the history if it is made. How whether you can go ahead until ceasefire negotiations in private enterprise not the government. If nothing changes anymore even if I entrust the government, it may be what a ceasefire negotiates in private enterprise, and can reach the peace. Then I leave in this today. YouTube を視聴。最近では、ニュースを見るために YouTube を利用しています。トルコとシリアの地震。すごい揺れですよね。それも建物に亀裂が入っていたんだ後に、また余震が来て崩れていく建物。関東くらいの広さの地域が被害に遭ったとあります。ただ、この地域ではプレートが3つくらい集まっています。トルコの場合はその前の大きな地震で建築基準が強化されたのですが、それまでに建造されていた建築基準の緩い建物がほとんどなのでここまで被害が拡大したのでしょう。日本の場合は良くも悪くも地震大国なのでその基準が高いのでしょう。砂ぼこりを上げてあまりにも簡単に崩れるマンションの映像を見ていました。震源地が浅ければ人工地震の可能性が高いことは脳に刻まれているのですが、果たしてこの地震がそうなのか、どうなのかは確信が持てないでいます。神戸や東日本の場合は、いろいろな話を総合すると、その可能性はかなり高いと思います。しかし、戦前の関東大震災も江戸時代の富士山噴火も、それは自然現象なので、定期的に日本は地震が起こっていることもまた事実なので、人工だろうが自然だろうが、起こるものは起こるのでしょう。人工地震にしても、そこに起こる力があるから、地震は起こるのです。それから、ウクライナやロシアの情報を見て、アメリカとロシアは裏でつながっているから、こうして戦争が起こっていないと経済が回らないのだろうと思っていました。戦争は戦争ではなくて、経済活動かなり儲かる。それがなければ、経済が停滞する。だからアフガニスタンからアメリカは撤退して、ウクライナの紛争が大きくなることに備えた予定。必然、ベトナムと朝鮮も、その予定の通り戦争は起きました。ロシアは簡単にキエフが落とせると思っていたのに、そうではなかったことから、この戦争は長引いています。アメリカの代理戦争は、結局はいつもの通り、ロシアと起きるどちらの軍産複合体も、そうして経済活動をすることによって、世界は回っている。世界中で軍備も増強されて、それも予定通りです。ウクライナのロシア出身の役者は、
ヨーロッパ諸国をも巻き込もうとしているのでしょう。日本のニュースでは、ロシアを悪く言うですが、決してアメリカや西側を非難しない、非難できない、どう考えても、すべては全体の責任でしかない。物事は予定通り、着々と進んでいるに過ぎない。そして、気がつけば今更、ブルーハーツの映像を見ていました。この当時のブルーハーツのイメージは、汚いおしゃれじゃないでしたし、知っていても、あんまり聞いていないかったのですが、今はなぜかブルーハーツの歌を聴きたくなるから不思議です。マーシーを知ったのは、昔に近くの中古 CD 屋で、夏の抜け殻を手にした時からなのかな。あれはブルーハーツを解散した後だったにしても、随分と古い話です。当時は、まだレンタルビデオ屋が近所にありました。それとも、もうビデオはなくなって、DVD が出てきていたのか。そういえば、メモリースティックの映画ってないような気がします。テラのハードディスクだと、どのくらい映画が入るのだろうか。基本、映画をハードディスクに入れると、それは違法となるのか、パソコンが壊れてしまいます。頭が悪いただのブログだよな。これって、それでも、やはり地震は怖いです。死者も増えている。あの地震は、人工なのか自然なのか、人間も自然の一部だとするのならば、それはどちらも自然現象です。人間は増えると都市を形成して、地面をコンクリートで塞ぎ、石油を採掘して大地の潤滑油を取ってしまいます。それも自然と捉えるのならば、人工の地震も自然なのでしょう。追記。よく考えれば、そこに人間の意志や思惑が絡んでいるので、自然現象ではないことは確かですし、悪意も感じます。もはや人工地震の場合は、地震誘導発生兵器を使用したテロと呼んだ方が正しいです。人工地震にしても、そこにプレートの圧力がかかっていないと発生しない。追記。どうかは自ら実験していないので、わからないのが本当のところです。しかし、何らかの振動を起こして、共振させることによって、確かに地震も発生するのでしょう。例えば、裏の世界では、このトルコ地震が人工地震だとする説があって、それで他国を脅迫する手段の一つとしているのかもしれない。それはわからないのですが、そんな可能性は誰も否定できないことは確かです。大事なことは、ロシアの国民も 55% の人たちが戦争を望んでいないこと、早く停戦してほしいと願っていることです。この世界はまだ方向転換できます。しかし、プーチン大統領の支持率は 82% です。それでも、16% は支持していないとのこと。ロシアの極右思想家アレクサンドル・ドゥーギン氏は、ロシアが勝つか、世界が滅ぶか、そう言っているのですが、世界から見ればロシアは、ただの一つの国家でしかないので、勝手に世界を滅ぼさないでほしいですよね。地球統一政府が、もし仮にできてしまうと、こうした戦争は起こらないとしても、その世界政府に反対する国家とは、紛争が起こるのでしょうが、世界政府は積極的に動くことで、火種があればそれを消化することでしょう。しかし、ディストピアの世界では、この戦争が絶えず、イベントとして用意されています。なので、世界統一政府は軍産複合体を解体することから始めるのが良いのか？どうなのか？兵器産業だけではなくて、宇宙船などを作る企業群へと変換させるための時間も必要となるでしょう。未だに戦争しているのだから、この世界はまだ進化の余地があるとしましょう。一体、若い頃に何を教わってきたのでしょう？ウクライナで戦う人たちと、その家族の気持ちを考えてみましょう。民間から和平へ至る道があるのか？それともないのか？兵士同士で和平交渉と成立はある。ゼレンスキー大統領やプーチン大統領では、和平成立に至らないのであれば、民間人同士で和平を進めたらどうでしょう。もし、それができるのであれば、歴史に刻まれる偉業です。政府ではなくて、民間で停戦交渉まで進めることは可能なのか。どうか、もう、政府に任せても何も変わらないのであれば、民間で停戦交渉して和平に至ることは可能なのかもしれない。それでは、本日はこれで失礼いたします。